İkisi, Analık, Gagauz düünü, Sokakça, Propolis, Rubin, bu hem başka resimneri var nicä görmää sergidä, angısını yazdı Konstantin Keleş. 25 resim. Bu küçük ercääz, ama toplu ercääz. Bän burayı beenerim gelmää. Bir resimä bän söledim, ani bän yok nicä oturayım sabaalendän dä çizeyim, yazayım. Varsa vakıt, 15 minuta, yarım saada, nezaman nasıl. Var günnär hiç oturmêêrım, var aftaylan oturmêêrım, deyni var başka iş, çalışêrız bir erlärlän. Şindi ölä vakıt lääzım hazırlamaa alaf, kışa hazırlanmaa. İş var çok, ama bän burada açan oturêrım da resim ederim, bän dinnenerim. Beygir, bu gagauz serbestlik simvolu, bu harakter. Neçin Konstantin Keleş yazêr beygirleri, o bizä açıkladı. Küçüktän sevärdim beygirleri, küçüktän onnara sınaştım. Bän onnarın yanındaydım. Çok sevinärdim, açan onnarı siiredärdim, taa çok sevinärdim, açan var nicä da alayım karandaşı da çizeyim kiyatta. Da o benzärdi, çok buna sevinärdim. Komrat kasabasının yaşayannarı hem musaafirlär herzaman gelerlär sergilerä. Для меня это прежде всего цветные картинки моего детства. То, что я не вижу на старых фотографиях, на старых чёрно-белых фотографиях. Меня пробирают эмоции, может быть, мы дилетанты. Bu benim küçüklüüm. Çok gözäl duygular bendä var, açan gelerim bölä sergilerä. Beygirlär, şaştıran hayvan, gözäl hem meraklı, mayıl olêrım. Передаётся, настолько невероятно передаётся характер лошади, её уникальность, эти уникальные глаза. Лошадь, которая не позирует как человек, и отразить на картине её характер, это высочайшее мастерство. Bän burayı ciddi kaçarak geldim. Kaçarak geldim. Neçin deyni bän istämärdim kaçırmaa bu işi. Bän hepsi bu resimleri, bän onnarı erindä orada açan Konstantin Vasilyeviç onu açan çizer, bän onu orada da görerim. Yarısını taa çok gördüm çizärkän, da hem dä bän onun yanına gittiynän oraya, bän neysä giderim oraya, sıkça, sıkça giderim oraya. Da görerim onun, nicä o lafeder o beygirlärlän, nicä o çizärkän o resimi, o lafeder. Te o, neçin deyni açan o çizer o resimdä o beygiri, onun adını biler. O onu küçüktän biler, duumasından biler. Hepsi resimnär yaalı boyalarlan yazılı. Bu sergiyi var nicä görmää Komrat Türk regional bibliotekasında harman ayın 20-sinädän. İrina Karaman, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.